Hello everybody, see you again. Today I will check, show and clean various cars, bigger cars, trucks, excavator, etc. So right now I put some water in this truck so we can see clearly about various trucks. Okay, now check with me. បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបខ្ញុំម្ដងទៀតជាមួយនឹងការបង្ហាញឡានបាទការបង្ហាញឡានផ្សេងៗណាឥឡូវយើងបាទចាប់ផ្ដើម check ហើយយើងចាប់ផ្ដើម clean ដែរបាទនេះគឺជាឡានបាទឡានជោគបាទជោគនេះគឺប្រភេទជោគខ្សាច់ជោគគ្រោះជោគថ្មល្អិត Okay, now check the next one. How about this one, everybody? Black Spider-Man. This is my favorite hero, Black Spider-Man. បាទមនុស្សពីងពីងពណ៌ខ្មៅ Okay, now check the next one. បាទមក នេះប្រភេទ motorbike បាទ power របស់គេគឺ 125 this one but a big engine បាទ very nice ឥឡូវយើង check the next one បាទនេះគឺ special colors បាទពណ៌ពិសេសណាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទមានពណ៌លឿងពណ៌ខៀវបាទពណ៌រែងក្រហមពណ៌ខ្មៅពណ៌សពណ៌ខ្មៅនេះ black អានេះប្រភេទ logistic everybody a kind of logistic truck បាទ a kind of logistic truck បាទឡានដឹកជញ្ជូន so now we check the next one បាទអានេះក៏ very nice truck ដែរ with special colors បាទពណ៌ស្អាត Okay everybody បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនបាទបងប្អូនបាទចូលចិត្តនៅវីដេអូនេះសូមជួយចុច like comment កុំភ្លេចចុច subscribe អ្នកមួយផង Okay everybody, if you like this video, don't forget to like, comment and especially subscribe to my channel. Thank you for watching this video. See you next time. Goodbye. Good luck.